Evet, ıssam şöminenin yapmış olduğu su sistem şöminemiz kurulum bitti. Sistemi kurduk daha doğrusu. Şömine tamamen bitmedi. Ustalarımız harıl harıl çalışıyorlar. Şu anda testini yapıyoruz. Kapağını da kapatalım. Herhangi bir tütme yok. Onu gördük. Kapak açık olmasına rağmen. Bu imsan tankımız. Emniyet ventili. Burada ısı odamız, sıcak hava çıkışı ekstradan. Burası sirkülasyon pompası ve termostat. Yani şurada gidiş dönüş sıcak su, soğuk su. Şurada otomatik su pompası. Eksiltme yaptığında. Tabii bittiğinde ayrıca çekeceğiz. Müşterimize hayırlı olsun.